Rongput alangroi along border breaching kaselam bom adim KAUEA atum kahumri dam. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan justice longvek nangji pu KSA, KNCA atum pen kehang pon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan KSA pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong atum pen chikimo padopon. Batplang Sampriatur English High School along penta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ningduk kachipipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Diphu arongsopi ahithi along alir alon piponsi penang an asai klemponlo. Lasonsi Diphu ahithi kekrong put alangroi ta pangthirponsi border breaching selam ponbomlo. Laso border breaching kaselam bom adim along Karbi Anglong Unemployed Engineer Association atum pen kahumri dam. Laso border keklem pon rot mate ingchin ta apumso lapen chinghaiving. Laso ateng keklem pulo tangte non amat chinglem vangji. Lapen laso border kaselam pon ingdai ong puta alanglitum pen jongpon. Laso ateng pulo tangte asap bak arve kethe lote hithi ta inglum chokji. Lasi laso a-border puthot keklem ponthu pameji aphan Karbi Anglong Unemployed Engineer Association ameiphu Mensing Ingti pen pachini pon. Sing abang ke ek number lo, adak mane kechekrak. Lapen hala arum, arum a-base, pene abang. Actually abang ke nelitum ateng lo pulo tangte arum lo pulo ta 1 meter bak ke arum do nang. Ladet pensi angsong ko-an height ma laso ateng pensi ene kedam nang. Lapen grading type do nang. Lasi laso ateng pulo tangte ladak ke 1 meter ta ave. Ladak ke 1.5 foot mane 1.5 foot si do. Rod size amokha ta kisuman ke 10 mm, kisuman ke 8 mm. Lasi laso bostu ke kipi nangji abang ke jodi drawing along 8 mm pulote angton pen ta 8 mm si pi nangpo, ba 12 mm pulote 12 mm si pi nangpo. Ladak abang ke padak jai kipi. Lasi laso bostu abang nelitum abang satisfied phe. Laso ajoine si nelitum mane contractor aphan ta karju horlo, laso drawing nangpiserak non, a-drawing ateng pen chok pulo tangte athang ta pudun thai ave. Seta a-drawing ateng kalidet asonsi nelitum theklong, lapen dhalai ahut lang amokha ladak pene dokok tik. Laso ahut tem latum dhalai det tik. Athema haladak clearance kori nai, sapha nai, ECC. Athema haladak dhalai alo, dhalai angbong ako la pene wall ke uthai ahut, concrete wall ke uthai ahut, laso dhalai lo pulo tangte latum arum lang amokha silap nai, lapen haladak aketer inghan dode nai. Laso aphuthak si nelitum mane bare poti nelitum kipudunlo. Lasi pini an ke ning jangjelo, lasi pini abang ke nelitum laso akam abang ke paklem longle, halahai clarification nangpipe tik ke, nangpaklangkle tik ke. Nangvekpo. Lapen laso alangroi ko-an ma, laso adak ke ajam kepathe, halahai ta kechiniji aphan. Athema drawing do. Drawing ave pulote lahai akam keklem un-e. Seta drawing ave pusi latum nangthanbom. Drawing do pupo ta nangpaklang thekthedet pi apotlo. Nelitum ke isi Unemployed Engineer Association. Nelitum ta engineer, nelitum ta kechini nangso. Athema ladak ke nelitum jongsi check and balance ave pulote komatlo kelangdunpo. Laso aphuthak apotsi nelitum pini ladak la mistri atum pen ta chetorko nangkoklo lapen contractor aphan ta hang nangkoklo. साहब के पास, सर के पास। तो काम करने के लिए इंजीनियर के साथ हमेशा ड्राइंग होना चाहिए या इंजीनियर सर के पास तो मैं, इंजीनियर साहब के पास में तो ड्राइंग है, ऐसा कोई बात नहीं। यहाँ साइड में तो होना चाहिए, क्यों नहीं रखा? बंद करो मोबाइल, बंद कर दो। क्यों रखा? वो तो अब सर बताएंगे कि वो इंजीनियर का नाम? इंजीनियर का नाम मुझे मालूम नहीं, मालूम नहीं है सर क्या है उनका नाम। यही टेढ़ा मेढ़ा नाम रहता है, मुझे तो मालूम नहीं है, उसको नाम रखने भी नहीं आता। हम लोग जानते हैं कि हाँ, जो इंजीनियर सर आए थे तो बोले कि सब ऐसी सरकारी काम है, वो आप लोग खाली देखना है। इंजीनियर कौन है? वो मालूम, नाम भी नहीं जानता है, कैसे कैसे नाम होता है, सब भाषा का मेरा प्रॉब्लम है, इसीलिए नहीं पकड़ पाता है। नाम तो जानना चाहिए ना, काम करने से। इंजीनियर का चाइनीज का भाषा बोलता है, तभी तो नाम तो जानता है ना। वैसा कोई बात। बोला तो तुम नहीं जानते तो तुम क्यों बोला नीलबगान गया बोल के? নাই, এইটো কামৰ যোনটো হেড মিস্ত্ৰী যোনটো, সেইটো নীলবাগান আছে না। নীলবাগান আছে। তো নীলবাগান আছে যদি ঢালাই কেনেকা কৰি আছে? ঢালাইটো তাতে মিস্ত্ৰীকেইটা সিহঁতে কৈ গৈছে, যেনেকে কৈ গৈছে, সেনেকে কৈ গৈছে। মিস্ত্ৰীটো ক'ত? সিহঁতৰ কামৰ মিস্ত্ৰী সিহঁতক সুধিলো আছে, এটা আমিতো চব জানি, কি আমি সুধিম নেকি? ইয়াতে তিন চাৰিটা ঠিকাদাৰ আছে। ছুপাৰভাইজাৰ না, ইয়াত labour in charge না, মাত। ইঞ্জিনিয়াৰ কোন হয়? ইঞ্জিনিয়াৰ কোন মই নাজানো না। মইতো লেবাৰ, মইতো খালি লেবাৰ দিছো খালি মই। এইটো কাম কৰি আছে, এইটো ড্ৰয়িঙৰ কিবাটোহে কৰি আছে নে? কামটো কোনে কৰিব এইবিলাকতো দিছে মই এইটো নাজানো। কাম? মইতো খালি লেবাৰ দিব লাগে, মই লেবাৰ দিছো। কামটো কোনে আনিছে এইটো? কোনটো কাম? এইটো কামটো। এইটো কামটো কোনে আনিছে মই সেইটোও নাজানো। কণ্ট্ৰেক্টৰো নাজানে? মোক খালি ঠিকাদাৰে কৈছে যে লেবাৰ আনিবৰ কাৰণে, মই লেবাৰ আনিছো। কোন আণ্ডাৰত আছে আপুনি? ঠিকাদাৰ মানে যোনটো ঠিকাদাৰ যে আপোনাৰ এই যে নীলবাগান যোনটো মাত্ৰ আছে, সি আমাক কৈছে যে এনেকা নীলবাগান যোনে আছে, এইটো নামটো আছে না? অ, জাহিৰ হোসেন। জাকিৰ হোসেন। জাকিৰ হোসেন। জাকিৰ হোসেন ক'ত আছে? নীলবাগানত আছে। Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni West Karbi Anglong, Duar Amla constituency kaparlo, Bhoksong havar pen arta ningkan 12 Sumila Ronghangpi aphan lo kapacharli dunji pu pen Nagaon District, Raha Police Station kaparlo, Prakash Borthakur ahem chubidunlo. Bonta Jangmipo niphai 22 arni abangke karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran armutdetsi me kaichoksi hokvai pacheplangdetlo. Laso aputhak Karbi Lo Charli Asong KSA, Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA atum pen adai kedo abangphu atum aphan sodak pen ingsai nangji. Lapen adai kedo abangphu atum aphan sodak pen ingsaisi pulotangte ahir ingtangrak pen chesongponji. Lapen kedukdet a-Karbi aklimsomar atum aphan lo kacharli dunji pu pen Karbi Anglong pen angtan kachubidun atum an aphan Karbi Anglong along kachevan thu-etji aphan KSA KNCA atum pen pherangke amei kangni pon along kachiningri padopon. উপযুক্ত শাস্তি প্ৰদান নকৰে বা capital punishment প্ৰদান নকৰে, অন্যথা আমি ইয়াৰ পৰা জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু এই আন্দোলনটো until and unless মানে ন্যায় প্ৰদান নকৰা পৰ্যন্তলৈকে আমি অব্যাহত ৰাখিম আৰু until and unless আমি ন্যায় প্ৰদান কৰাৰ পিছতহে আমি জাষ্টিচ পাব লাগিব, জাষ্টিচ পোৱাৰ পিছতহে আমি অব্যাহত ৰাখিম, পৰ্যন্তলৈকে আমি অব্যাহত ৰাখিম। লালু লাচি অসমত এনেকুৱা যাতে পুনৰাবৃত্তি নহয়, সেইকাৰণে আমি সংবাদমেল পাতিবলৈ আমি বাধ্য হৈছোঁ। Thank you. Ningkan 12 vet lang. Alangli school kecharli amen pen, lapen bang ahem ban ajoi, ban bidun kok lapusonsi dodunlo, labangso Roha along Prakash Chandra Borthakur pu ahem along bidun pen kapacharli dunloksi, ba kadodun loksi ningkan phli lo pusi nelitum labangso media along pen non nahok pen name arjulonglo. Sitame labangso kebipon kemesenlo ba kebidun abang ta aning theklongsi bidunlo tahailo. Puvoiphit sitame labangso 22 April arni abangke kosonsi laso oso aphan kerosene abang dungdut pen pathilo. Labangso amen pen hur chodut. Lasi laso hur chodut along nelitum KNCA lapen KSA Central Committee ahin pen labangso condemn lo, ningduklo. Athema lapuson kacharli amen pen ko-an lone nelitum labangso akedukdet arat atum asomar kethinang, kevirnang. Lasi labangso a-sentiment pensi nelitum pini labangso press conference pidolo. Press conference a-line pensi nelitum pini kangtung ke lahelo. Labangso kethilot Sumila Ronghangpi ningduk chepaklanglo. Lasi labangso aphan abangke todonto vek nangji pu amen pensi nelitum pini laso press conference pini nangtum pachini. Labangso todonto ke lason atodonto CBI inquiry dovek nangji, lapen ke hala kapethivek ahemphu pen asopo Prakash Chandra Borthakur lapen Noyon Jyoti Borthakur alangtum det kedo pensi oso oso apran kedam nang. Lasi ajat pen do labang todonto korivek ba ingsaivek nangji, lapen ke alanglitum la kapathivek atum aphan abang capital punishment mate kok thanvek nangji pusi nelitum ahin pen dam mate nelitum ahin pen demand. Sita binang le pusi nelitum kipuji. Athema pini thekdam longlo, aningkanvang, pini la Sumila Ronghangpi alam chat kali. Laso aphrang aphrang aningkan tame lapuson osomar kacharli pen areng keso pen thilot. Komatne ke jangling. Lapuson akhobor do. Sitame pini abangke thedung thedung incident do sitame ilitum akhai abangke akedukdet arat atum lo itum laso akerap ta ledam thekthedet. Labangso mate ingsam dunri titi ajoine si pini asomar hang tan dobomlang. Lasi lahai atum aphan chevansi methang adim education mo pen bubon education system abang ingtanglo pulote laso osomar dak along kebiji awar sai dopo. Lapen ke kerap, grant in aid, Kopine mane a pocket along damde ra lahai ATM along use dam pulote isi avarsai mesen si matha. Lasi lason akevir jongsi theklongbom pute non jongsi ilitum media along si theklonglo, bang 500, bang 400 dolang si bang pulo. Ilitum Karbi Anglong, Karbi keduk det arat osomar hadak do si pu. Lahai osomar mo nangthelo, nangdinglo pute. Alanglitum amethang amen nangchelonglelo, amethang akur chelonglelo, asonsi penang an ke theklong. Lasi lahai osomar aphan ilitum api apo atum aphan chiningri ke lalo, osomar pajonmo chot ba mahang pathek chot, lale ilitum api apo atum adai tu kali, latum aphan kepathek, kepading kepathek, lapen ke monit paman labang ke api apo ta arpu thepik, lapen ke ilitum dak, itum apilo pupo, ilitum asorkar sitame khei apharman, longri apharman, keduk apharman pu pensi kaike tame politics ta khilibomlo. Sitame halahai kelong atangka amaha tame komane komane atum arideng dokok kadam chokche si spot along inquiry si lahai ahormu komat aphansi pinangji ma, komatsi kelongvek nangji ma labangso abang ke kenangsot pinang. Lasi nelitum ke choningri kangtung KNC pen tame, osomar api apo, nanglitum, nangli osomar che-en dam lamon, nangli osomar, nanglitum adung arai chebinon, nanglitum chepathe chepadingra, nanglitum mate ilitum Karbi akhei, Karbi alongri along inut amonit nangpaman non pusi nelitum chiningriji. Kedamtang Jangmipo niphai 24 arni, arni kangsam porphai 6 pen Guru Semson Sing Ingti amir biri athengno along KSA pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong atum chelangsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaiponsi chikimopon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachenek kaholo kangjinso kavepin pen abang arjon kerosene pen me kaipon choksi hokvai pacheplangdetlo. Laso along adai kedo abangphu aphan sodak pen ingsai nangji. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan justice longvek nangji pusi kehangpon. Justice! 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 No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব! আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব! আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! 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 We want justice! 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 আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক! হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! হত্যাকাৰীক ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! ফাঁচী দিয়ক! We want justice! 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 On the spot গৈছিলোঁ আৰু সেই সন্দৰ্ভত আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আৰু দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে ন্যায় প্ৰদান কৰিব লাগিব আৰু প্ৰদান নকৰা পৰ্যন্তলৈকে আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী অব্যাহত ৰাখিম আৰু until and unless মানে ন্যায় প্ৰদান নকৰা পৰ্যন্তলৈকে আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু সেই সন্দৰ্ভত আমি মানে বাৰম্বাৰ ক'ব বিচাৰিছোঁ যে সমগ্ৰ অসমত এনেকুৱা মানে কাণ্ড, হত্যা, ধৰ্ষণ এনেকৈ মানে বহুত দেখিছোঁ, কিন্তু আজি পৰ্যন্তলৈকে কিছুমান কেছটো আমি হেৰি জাষ্টিচ পোৱা নাই। সেই জাষ্টিচটো আমি চুপচাপ বহি নাথাকোঁ, চুপচাপ আমি বহি নাথাকোঁ। অতি শীঘ্ৰে আমি এইটো ন্যায় প্ৰদান কৰিবলৈ আমি দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু ন্যায় প্ৰদান কৰিব লাগিব আৰু ন্যায় প্ৰদান নকৰা পৰ্যন্তলৈকে আমি অব্যাহত ৰাখিম, অব্যাহত ৰাখিম আৰু জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। Nijang Karbi Anglong, Batplang Sampri Atur English High School along pen ilitum angjir mate akorte Karlitang Sumila Ronghangpi, Nagaon District, Roha Police Station kaparlo pon angkang, Khaigor arong along kedo Prakash Borthakur mate Kengsang aso hem along lo kapathekdunji pu pen api apo atum ning theklong pen chubidunlo. Lapen ningkan 4 anke dodunlo. Bonta pining ningkan 2021, Jangmipo niphai 22 arni abangke kechubipon ahem ahemphu atum abang kachomatha Karlitang Sumila Ronghangpi aphan akereng pen me kaichoksi apran padamjuisi so apirthe pen pavedetlo. Lasi Sampri Atur English High School along penta ningduk chepaklangpon. Labangso aputhak Karbi Anglong rat chari kethe keding atum setame Karbi Anglong atok anu alom kahumri dam pen kaiketa kacheroktok kedo nangji. Sampriatur English High School along lo thanbang amen Chesong Bey alangli lo than rapet are sangho atum pen pherangke angno lam jaipon. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Neli ahin pen ako kipudamji alam abangke, mo ephrang kevangji lang pusitame ilitum angjir atum lason akesung puphedet nangji, lapen hala ilitum aphan juntu nangklempivek, kaheno nangklempivek abangphu aphan ta nelitum pinremlo, lapen hala aphan abang ingsaiponvek nangji pusi nelitum ahin pen labangso school pen choningri pon-iklo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.